arglwydd Iesu Grist. Felly nawn ni ofyn i'r arglwydd ein harwain ni mewn gweddi os gwelwch dda. Nefol Dad, diolchwn i ti am dy bresenoldeb. Diolchwn i ti, Dad, am Iesu Grist ein harglwydd a'n gwaredwr. A gofennwn i ti ein harwain ni gyda dy ysbryd glân. Arwain ni trwy dy air sanctaidd. Dangos i ni y ffordd i dy blesio di, i dy clodfori di. Da ni eisiau gwneud pob beth clod i ti, yn enw Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Nawn ni ddechrau trwy cydcanu yr emyn cyntaf, emyn 710 o Llyfr Ganeuon Ffydd. Arglwydd Iesu, disgym cerdded trwy y byd yn ôl dy troed. Chollodd neb e ffwrdd i'r nefoedd, wrth y ganlyn di erioed. Mae yn olau, ond cael gweld dy wyneb di, ac yn y blaen. Mae'r darlleniad yn dod o'r Hen Testament, llyfr Job, benod 23, adnodau 1 i 17. Job 23, 1 i 17. A jyst i chi cofio, dwi'n siŵr bod chi'n gyfarwydd gyda Job. Mae Job wedi colli y cyfan, wedi colli ei blant i gyd, wedi colli ei cyfoeth i gyd, a wedi colli ei iechyd. A'r unig oedd ar ôl, yr unig rai oedd ar ôl, oedd ei wraig a'i ffrindiau. Ond oedden nhw ddim yn dda gyda fe o gwbl chwaith. Yn hannol y treialon, mae'n ffeindio bod ei ffrindiau yn ei erbyn. Ac felly, mae'n chwilio am ateb gan Dduw. Mae eisiau deall pam mae'n dioddef cymaint. Ac yn hannol y dioddefaint,
mae'n dweud y geiriau hyn. Job 23:1-17. Dyma Job yn ateb, dwi am cwyno yn ei erbyn eto heddiw. Mae'n dal i'n cosbi fy mod i'n cryddfan. O na feddwn ni'n gwybod ble i ddod o hyd iddo, a sut i cyrraedd ei orsedd lle mae'n barnu. Feddwn yn gosod fe achos ger ei fron ac yn cyflwyno llond ceg o ddadleuon iddo. Byddwn ni'n gweld wedyn sut byddai'n fe ateb i a dechrau deall beth mae'n dweud wrtho i. Byddai yn fy sathru drwy ddadlau yn fy erbyn? Na. Byddai'n rhoi gwrandawiad teg i mi. Yno gall dyn gonest gyflwyno i achos o'i flaen. Byddai fy marnwr yn fy nhael yn ddieuog am byth. Dwi'n edrych i'r dwyrain, a dydy e ddim yno. I'r gorllewin, ond dwi'n dal dim yn ei weld. Edrych i'r gogledd, a methu dod o hyd iddo. I'r de, ond does dim sôn amdano. Ond mae e'n gwybod bob beth amdana i. Wedi iddo fy mhrofi, byddai'n dod allan fel aer pur. Dwi wedi ei ddilyn yn ffyddlon ac wedi cadw ei ffyrdd heb wyro. Dwi ddim wedi tynnu'n groes i'w orchmynion, a dwi wedi dresori ei eiriau yn fwy na dim byd. Fe ydy'r unig un. Pwy all newid ei feddwl? Mae'n gwneud beth bynnag mae isio. Bydd e'n cyflawni ei gynllun ar fy nghyfer i fel llawer o gynlluniau eraill sydd ganddo. Bydd e'n cyflawni ei gynllun ar fy nghyfer i fel llawer o gynlluniau eraill sydd ganddo. Dyna pam dwi wedi dechrau'n o'i flaen. Mae meddwl am y beth yn codi ofon arna i. Mae Duw wedi gwneud i mi anobeithio. Mae'r un sy'n reoli pob beth yn codi arswyd arna i. Ond gweitha'r tywellwch, dwi ddim wedi tewi, y tywellwch didew, daeth drostoi. A roeddwn ni'n diolch i'r arglwydd am ei air sangdaidd. Amen. Gweddiwn. Nefol Dad, diolchwn i ti am ein lloches ni yn Iesu Grist. Diolch Arglwydd achos da ni'n gallu gysgodi o dan dy adenydd di, adenydd cariad. Da ni'n gallu sefyll yn gadarn ar craig yr oesoedd, sef Iesu Grist, ein gwaredwr. Diolch Arglwydd am dy ffyddlondeb di. Diolch am dy trigareddau diri. Diolch Arglwydd am dod atom ni yn hannol y storm, yn hannol y niwl, yn hannol y tywellwch sydd yn y byd yma. Wyt ti wedi danfon dy fab Iesu Grist. Wedi danfon gwaredwr. Wedi danfon achubwr. I'n hachub ni wrth i ni credu ynddo. Diolch Arglwydd am y golau. Am Iesu Grist sy'n gallu goleio ein bywydau ni a dangos i ni y ffordd iawn i fyw yn ôl dywellus. Diolch Arglwydd, achos drwy Iesu Grist da ni'n gallu byw y bywyd tragwyddol.
Trwy Iesu Grist, da ni'n gallu dod i mewn dy bresenoldeb, stafell dy orsedd sanctaidd. A ni'n gallu cyflwyno i'n hachos ni o flaen dy orsedd. Dweud am popeth sydd yn ein calonnau ni, mwyn i ti ein pido ni, mwyn i ti ein hogi ni. Diolch Arglwydd, achos mae'n hyfryd byw yn dy bresenoldeb. Mae mor dda gallu bod o flaen dy orsedd, heb farw, o achos ein bechod. Diolch achos drwy Iesu Grist ni'n cael ein cyfri yn sanctaidd, a dyna sut da ni'n gallu dod i mewn stafell dy orsedd. Diolch Arglwydd am dy trigareddau, am dy ras, am dy cariad, am ffyddlondeb Iesu Grist. Un a ddaeth i farw yn ein lle ni, mwyn talu dros ein dyledion ni. A diolch achos wnest ti dderbyn ei aberth, a daeth Iesu yn ôl yn fyw ar y trydydd dydd. Ac yn nawr mae'n eistedd ar dy deheulaw, ac yn deyrnasu am byth bethoedd. Fe yw ein harglwydd ni sy'n credu, ein gwaredwr ni, a'n brenin ni. Diolch Arglwydd, diolch Nefol Dad, achos drwyddo ef ni'n gallu galw ti yn Dad, achos ei sancteiddrwydd, achos ei ffyddlondeb, achos ei aberth ar groes Galfaria. Nefol Dad, arwain ni, pob amser, a di Iesu Grist, dy fab. Gyda dy ysbryd glân, gyda dy air sanctaidd, arwain ni yn dy wellus. Da ni'n dy canmol di, Arglwydd, ni'n dy addoli di, o achos aberth Iesu Grist. Ac Arglwydd, da ni'n gofyn i ti bendithio bob un sydd yn bresynol yma yn Tabernacl heno. A bendithia hefyd y rai sydd ddim yn gallu bod yma. Y rai sydd yn sâl, neu wedi golli anwylid yn ddiweddar, neu yn mynd trwy treialon eraill. Arglwydd, bendithia bob un. Dangos i ni cyd dy ffordd di, Arglwydd, o ddydd i ddydd yn ein bywydau ni. Llenwa ni gyda dy ysbryd glân wrth i ni credu a ddilyn Iesu. Mwyn i bobl eraill gallu gweld Iesu yn ein bywydau ni. Cad i ni adlewyrchu dy fab Iesu Grist yn ein bywydau ni. Wrth i ni cerdded, weithio, siarad, gwneud unrhyw beth, da ni eisiau adlewyrchu dy fab Iesu. Un da ni wedi groesawu yn ein bywydau ni, yn ein galonnau ni. Ac os da ni heb groesawu Iesu yn ein bywydau ni eto, gad i ni groesawu Iesu. Derbyn un sydd wedi dod i dalu y pris i'n ryddhau ni o carchar farwolaeth. Wrth i ni dderbyn Iesu, da ni'n derbyn y bechniaeth i'n ryddhau ni am byth ac i byw yn y goleuni wrth ddilyn Iesu. Ac o Arglwydd, da ni'n cofio hefyd am Jonan ac am Helen, bendithia nhw, Arglwydd, yn ei daith, a bendithia eu teulu nhw, a bendithia teulu Tabernacl i gyd. Diolch, Arglwydd, am bopeth di'n wneud o ddydd i ddydd yn ein bywydau ni.
ac am darparu ar ein cyfer o ddydd i ddydd, ac yn bennaf oll am darparu gwaredwr ar ein cyfer ni yn Iesu Grist. Diolch Arglwydd am Iesu. Diolch am ei ffyddlondeb. Da ni'n clodfori di. Yn enw Iesu Grist. Amen. Ac nawr fe ganwn ni yr ail emyn. Emyn 345 yn y llyfr yma gan Ion Ffyr. O'r fath gefaill ediw'r Iesu, ffrind ym mhob estorom gref. O'r fath fraint yw mynd ar cyfan, yn ein gweddi at o ef. O'r dangnefedd bur a gollwn, o'r pryderon rym yn dwyn, am na cheisiwn fynd yn gyson, at o ef i ddweud ein cwyn. Ac yn y blaen. Wel, mae'n rwyddach bregethu am treialon pan da chi yn hannol y treialon. Da chi'n gallu teimlo y profiad a chi'n gallu traddodi'r neges yn well. Dwi'n dweud hyn o profiad personol. Ond wedyn, os mae'r arglwydd yn arwain chi i roi neges, bod chi wedi dod allan efallai o'r storm, mae'n fwy heriol, mae'n her, ond mae wastad yn dda pan mae'n dod oddi wrth yr arglwydd. Mae wastad rhywun arall mewn treialon, mewn storm, ac felly mae'n dda rannu y neges sydd gan yr arglwydd ar gyfer bob un sydd mewn storm.
Ac eto, os da ni ddim yn teimlo ei bod ni mewn storm, da ni'n byw mewn byd lle mae yna tywellwch yn bob man. Mae tywellwch yn y byd yma. Felly, ni wastad angen arweiniad yr arglwydd i allu cerdded yn y ffordd cywir, yn y lle cywir, yn ei ewyllys. Heb ei arweiniad, heb ei olau, heb ei air, heb ei fab, da ni ar goll. Yn hannol niwl y byd yma. Felly, naill ai, da chi mewn storm o treialon, neu mewn niwl yn tywellwch y byd yma, mae'r neges sydd yn y gair yn dda i ni bob amser. Mae'n dda gallu weld profiad y dyn yma oedd yn ymddiried yn yr arglwydd yn llwyr. Ac yn hannol y treialon, mae'n dal ati ymddiried bod na pwrpas yn y beth, bod ddim yn deall. Mae'n credu bod yr arglwydd yn ei profi, a bydd yn dod allan fel air pyr ar ôl mynd trwy'r prawf, trwy'r treialon hyn. A teitl y pregeth yw y fe sy'n ein harwain ni allan o'r storm a'r niwl. A dwi am rannu stori gyda chi. Stori glywais i ar y we gan Billy Graham. Chi'n gwybod y reels yna sydd ar Facebook neu Instagram? Dwi ddim yn edrych ar y teledu o gwbl, na Netflix, ond dwi'n licio'r reels yna weithiau. A mae sawl un yn gwenu, felly mae sawl un yn edrych hefyd ar y reels yna. Ac yn aml iawn mae bethau da yn dod fel fideos Billy Graham a bobl eraill sy'n rannu'r gair. A nes i ffeindio'r stori yma ar un o'r reels yma ar y we, gan Billy Graham. Ac dwi erioed wedi cwrdd â Billy Graham, dwi'n teimlo'n agos ato gan fod fy nhad ci wedi dod yn Cristion mewn crwsad neu ymgyrch efengelaidd gyda fe yn yr Ariannin yn y 60au. Daeth fy mam yn Cristion gyda gynhadwr o Cymru, o Castell Nedd, David Morris, pan oedd e'n pregethu yn Cordoba yn yr Ariannin, oedd e wedi dysgu Sbaeneg, a daeth ei thad hi yn Cristion ar ôl ni, gyda Billy Graham mewn grwsad yn Cordoba yr Ariannin hefyd. A mae'r stori yma dwi am rannu yn stori wir am ferch o'r enw Kimi, merch ifanc 18 oed. Dwi'n yn siŵr os dwi'n enganu'n cywir yr enw Kimi, dwi'n yn dda gyda enwau Saesneg o gwbl, felly mae ddeiwch i fi os yw ddim yn swnio'n hollol cywir. Ond mae'n stori wir sydd wedi digwydd yn amser Billy Graham. Roedd Kimi yn astudio i fod yn peilot awyren, a dwi'n mynd i rannu y stori yma mewn 2 ran. Mae'n stori fyr iawn, ond dwi'n mynd i rannu y stori mewn 2 ran. Y ran cyntaf, ac yna byddai'n siarad ychydig bach mwy am job, ac yna byddai'n rannu yr ail ran. Felly, y ran cyntaf. Roedd Kimi yn astudio i fod yn peilot awyren. Ac un tro, pan oedd hi'n hedfan ar ei pen ei hunan dros y wlad, dyma hi'n mynd ar goll mewn storm. Yn yr Unol Daleithiau, siŵr o fod, lle mae popeth yn digwydd. Roedd hi'n methu gweld dim byd trwy ffenest ei hawyren bach. A doedd hi ddim yn gwybod ble roedd hi na sut i ddod allan o'r storm mwyn mynd nôl ar hyd ffordd diogel. Ac yn waeth fyth, ddigwyddodd rhywbeth i un o dyglennau'r awyren oedd yn gallu helpu hi i ffeindio'r ffordd. Felly oedd hi'n hollol ar goll yn hannol y storm yma. Oedd hi'n dysgu fod yn beilot, wnaeth hi fendro i bywyd wrth hedfan ar ei phen ei hunan
a mynd i mewn i ganol storm. A dyna'r rhan cyntaf. Mae hi yn y storm yma, yn ei haweren fach. Ac yn hanol ei drwbl, mae Job yn dymuno ffeindio ble mae gorsedd Duw. Mwyn gallu mynd yno i gyflwyno iachos o flaen Duw ei hun. Da chi erioed wedi dymuno fel Job? Ffeindio lle mae gorsedd Duw? Mwyn mynd yno i ofyn llawer o gwestiynau? Mwyn gofyn pam mae hyn yn digwydd i fi, Arglwydd? Mwyn i'r Arglwydd egluro i ni bethau da ni ddim yn deall? Wel, pan dwi'n mynd trwy treialon, dwi wastad yn cofio y bennod yma. Mae Job yn dymuno ffeindio gorsedd Duw. Ac wrth gwrs, da ni gyd trwy Iesu Grist yn gallu mynd i mewn i stafell gorsedd Duw. Ond weithiau mae'r Arglwydd yn profi ni, fel mae'n profi Job. A da ni'n methu gweld lle mae orsedd. Ac yn hanol ei drwbl, mae Job yn dymuno ffeindio ble mae gorsedd Duw. Mwyn gallu mynd yno i gyflwyno ei iachos o flaen Duw ei hun. Buasa'r creawdwr yn gwrando arno ac yn esbonio iddo beth sy'n digwydd mewn gwirionedd. Dwi'n hoff iawn o beth mae Job yn dweud yma. Byddwn yn gosod fe achos ger ei fron ac yn cyflwyno llon ceg o ddadleuon iddo. Byddwn ni'n gweld wedyn sut byddai'n fe ateb i, a dechrau deall beth mae'n dweud wrtho i. Byddai yn fe sathru drwy ddadlau yn fe erbyn? Na, byddai'n rhoi gwrandawiad teg i mi. Yno gall dyn gonest gyflwyno iachos o'i flaen. Byddai fy marnwr yn fy nhael yn ddieuog am byth. Ac wrth gwrs, da chi'n cofio, mae Job yn sôn am canolwr mewn rhan arall o'r llyfr. Ac trwy'r canolwr yma, ni'n gallu gyrraedd gorsedd Duw. Iesu Grist yw ein canolwr ni, ein gwaredwr ni, ein hachubwr ni. Ond weithiau, mae cyfnodau anodd yn ein bywydau ni. Lle da ni'n teimlo bod ni yn hanol y tywellwch, yn hanol y storm. A da ni ddim yn deall pam mae cymaint o bethau yn digwydd i ni weithiau. Mae ffrindiau Job yn ei farnu mewn ffordd anghywir. Maen nhw'n dweud bob math o bethau yn ei erbyn. Maen nhw'n ei beio am ei dioddefaint. Rwyt ti'n dioddef fel ganlyniad i ddedregioni, dy bechod, meddai ffrindiau. A mae'r gair yn dweud, does neb yn perffaith, mae bawb wedi bechu, yn gynnwys Job. Ond mae'r Beibl yn dweud hefyd bod sawl un o'r Hen Testament wedi cael ei cyfri'n sanctaidd o achos ei ffydd. Mae Job yn y rester yna hefyd. Y rai sydd wedi cael ei cyfri yn cyfiawn o achos ei ffydd yn yr arglwydd. Ac felly mae'n cyfiawn yn golwg yr arglwydd. Mae'n dyn da. A mae ffrindiau yn ei ferniadu yn y ffordd anghywir. Maen nhw'n meddwl bod ei treialon yn digwydd o achos ei bechod, o achos ei ddregioni. Ac yn aml iawn mae bobl y byd yma'n ein berniadu ni mewn ffordd anghywir hefyd. A weithiau maen nhw'n berniadu ni yn y ffordd cywir. Ond y dro hyn, oedden nhw'n anghywir gyda Job. Mae Job yn chwilio am ateb gan Dduw, ond dydy e ddim yn ei
cael. Mae fel bedau'n methu dod o hyd iddo a'i orsedd. Ond gweithaf bawb a phopeth mae Job yn dal ati i ymddiried yn yr arglwydd. Mae wedi colli'r cyfan. Mae'n hanol storm ofnadwy. Bwysau mawr arno. Ac ar ben popeth mae ffrindiau yn ei ferniadu yn y ffwrdd anghywir. Doedd bob math o bethau yn ei erbyn sydd ddim yn wir. Ond gweithaf y broblemau yma i gyd, mae Job yn dal ati i ymddiried. Dydy e ddim yn deall beth sy'n digwydd, ond mae'n dal ati i ymddiried yn ei arglwydd. Job 23:10 ac yna adnodau 13-15. Ond mae'n gwybod pob beth amdana i. Ond mae ef yn gwybod pob beth amdana i. Wedi iddo fy mhrofi byddai'n dod allan fel aer pur. Fe ydy'r unig un, pwy all newid ei feddwl. Mae'n gwneud beth bynnag mae e isio. Bydd yn cyflawni ei gynllun ar fy nhefer i, fel llawer o gynlluniau eraill sydd ganddo. Dyna pam dwi wedi dechrau o'i flaen, a meddwl am y beth yn codi ofon arna i. Mae'n ymddiried yn llwyr. Bydd yn fy mhrofi i, a byddai'n dod allan fel aer pur yr ochr arall. A dyma ail ran o'r stori. Ar goll yn hanol y storm ac mewn trwbl gyda system ei haweren, mae Cimi yn cael gafael ar ei ffôn radio ac yn gysylltu â reolwr traffig lleol a dweud, "Dwi ddim yn gwybod lle dwi. Dwi angen help. Please helpwch fi." Dyma'r reolwr yn cael hyd iddi yn ei radar ac yn dechrau rhoi cyfarwyddiadau iddi i'w harwain hi i'r maes awyr leol, lle roedd y tywydd yn dda. Doedd Cimi ddim yn gallu gweld dim byd, ond roedd y reolwr traffig lleol, yn gallu ei gweld hi yn ei radar. Roedd e'n gwybod lle roedd hi, i pa cyfeiriad roedd hi'n mynd, a sut i'w harwain i le diogel. Gwnaeth hi ymddiried. Gwnaeth Cimi ymddiried mewn berson doedd hi ddim yn gwybod dim byd amdano. Ond gwnaeth ei thenu hi allan o'r storm a'i roi hi mewn lle diogel. Mae tywellwch yn y byd yma. Ac yn aml iawn, da ni'n gallu bod ar goll mewn storm fel Job. Bydd bobl y byd yma yn ein berniadu ni. Mae bobl yn berniadu ni bob amser, a ni'n berniadu bobl eraill hefyd. A mae rhaid ni ddysgu peidio. Bydd bobl y byd yma yn ein berniadu ni. Bydd yn meddyliau ni yn y gnawd yn ein berniadu ni. Bydd Satan a'r cythreiliaid yn ein berniadu a'n cyhyddo ni. Ond dim ond un, gyda i bedol mawr. Dim ond un sy'n gwybod pwy ydym ni. Lle da ni'n sefyll ac i ba cyfeiriad da ni'n mynd. Dim ond un sy'n gwybod pwy ydym ni mewn gwirionedd.
A dim ond yr un yna sy'n gallu ein harwain ni o ganol y storm, o ganol y drwbwl, o ganol y niwl, i le diogel, lle saff. Felly, os da ni'n mynd trwy treialon, neu peidio, o achos ceflwr y byd yma, da ni'n byw mewn tywellwch, da ni angen cyfarwyddiadau, yr un sy'n gallu arwain ni allan o'r storm a'r niwl. Ac yr efallai da ni ddim yn gwybod llawer amdano ef. Ond mae ganddo enw. Iesu Grist yw ei enw. A gyda ysbryd a iair, mae'n gallu'n harwain ni i le saff. Oedd y ferch yma ddim yn gwybod dim am y reolwr traffig yna. Oedd hi jyst yn gallu clywed ei lais trwy'r ffôn radio. Oedd hi'n gallu gweiddi am help. Ni'n gallu gweiddi am help hefyd. A does dim eisiau ni gael ffôn radio o gwbl. Yn enw Iesu Grist, mae'n gallu'n gwrando ar ein gweddiau ni. A ni'n gallu gofyn am arweiniad, am help, yn enw Iesu Grist. A ni'n gallu clywed ei lais trwy'r gair, trwy ei ysbryd, trwy'r eglwys. Ni'n gallu clywed ei cyfarwyddiadau i ddod allan o'r storm a'r niwl yn ein bywydau ni. Yr arglwydd yw fy migail, ni fydd eisiau arnaf. Yn Iesu Grist mae gen i popeth dwi angen i fynd trwy treialon y byd yma, gan obeithio, gan credu, y byddai'n dod allan fel aer pyr yr ochr arall. Bydd e'n cyflawni ei gynllun ar fy nhefer i fel llawer o gynlluniau eraill sydd ganddo. Fe ydy'r unig un, pwy all newid ei feddwl, mae'n gwneud beth bynnag mae isio. Mae'n gwybod pob beth amdana i, wedi iddo fy mhrofi byddai'n dod allan fel aer pyr. Dyma dyn sy'n ymddiried yn yr arglwydd. Dyn sy'n ymddiried yn y creawdwr. Achos mae ganddo berthynas gyda'r arglwydd. A mae yna un arall yn y Beibl yn yr Hen Testament sydd yn dysgu ni llawer o bethau o achos ei berthynas agos gyda'r arglwydd. Y brenin Dafydd. A dwi am darllen salm ysgrifennodd y brenin Dafydd sydd yn sôn am sut mae'r arglwydd yn ei nabod yn berffaith. Salm 139, adnodau 1-18. Salm 139, adnodau 1-18. A roedd Dafydd yn mynd trwy treialon yn aml. Oedd yn cael ei yrlyd yn aml. A mae wedi mynd trwy treialon o achos ei bechod hefyd. Ond bob tro, oedd yn chwilio arweiniad yr arglwydd. Oedd yn ceisio'r arglwydd. Oedd yn gofyn am cyfarwyddiadau i ddod allan o'r storm a'r niwl. Salm 139, 1-18. O arglwydd, rwy ti'n fe archwilio i, ac yn gwybod pob beth amdana i. Ti'n gwybod pryd dwi'n eistedd ac yn codi. Ti'n gwybod beth sydd ar fy meddwl i o bell. Ti'n gadw golwg arna i yn deithio ac yn gorffwys. Yn wir,
Ti'n gwybod am popeth dwi'n ei wneud. Ti'n gwybod beth dwi'n mynd i'w ddweud cyn i mi agor fy nheg arglwydd. Rwy ti yna o'n blaen i ar tu ôl i mi. Mae dy law di arna i i'm hamddiffyn. Ti'n gwybod pob beth amdana i. Mae ti hwnt i mi. Mae'n dirgelwch llwyr. Mae'n ormod i mi ei ddeall. Ble allai fynd oddi wrth dy ysbryd? Ac yma mae'n gwahanol i beth mae Job yn dweud. Mae Job yn dweud, dwi'n trio ffeindio fe. Dwi'n mynd i'r gogledd, i'r de, i'r dwyrain, i'r gorllewin, ond dwi'n methu ffeindio fe. Mae Dafydd yn dweud fel hyn, ble allai fynd oddi wrth dy ysbryd? I ble allai ddianc oddi wrth o ti? Pe dawn ni'n mynd i fenu'r nefoedd, rwy ti yno. Pe dawn ni'n gorwedd i lawr yn annwn, dyna ti eto. Pe dawn ni'n hedfan i ffwrdd gyda'r wawr ac yn mynd i fyw dros y môr, byddai dy law yno hefyd i'm harwain. A dwi wedi profi hyn. Mynd i ochr arall y môr, a profi bod yr arglwydd yma gyda fi hefyd. Pe dawn ni'n hedfan i ffwrdd gyda'r wawr ac yn mynd i fyw dros y môr, byddai dy law yno hefyd i'm harwain. Byddai dy law dde yn gafael yn dyn yno fi. Pe dawn ni'n gofyn i'r tywellwch fe'n hyddio, ac i'r golau o'm cwmpas droi yn nos. Dydy hyd yn oed tywellwch ddim yn tywyll i ti. Mae'r nos yn olau fel y dydd i ti. Mae goleuni a thywellwch yr un fath. Dwi'n yn gallu cuddio oddi wrth yr arglwydd. Mae'n gallu gweld fi ym mhobman. Mae'n nabod fi yn berffaith. Ti creodd fy meddwl am teimladau, am blethu i yn groth fy mam. Dwi'n defoli di am bod y waith di mor syfyrdanol a rhyfeddol. Mae'r gwbl rwy ti'n wneud yn anhygoel. Ti'n fy nabod i i'r dim. Roeddet ti'n gweld fy ffram i pan oeddwn i'n cael fy siapio yn y dirgel ac yn cael fy'n gweu at ei gilydd yn nefnder y ddeiar. Roeddet ti'n fy'n gweld i cyn bod siap arna i. Roedd hyd fy mywyd wedi'i trefnu, pob diwrnod wedi ei gofnodi yn dylefer, a hynny cyn i un fynd heibio. O Dduw, mae dy feddeliau di'n rhy ddwfwn i mi. Mae gormod ohonyn nhw i'w deall. Pe dawn ni'n ceisio i cyfri nhw, byddai mwy nag sydd o ronnennau tywod. Pob tro dwi'n deffro, rwy ti'n dal yna gyda ni. O, mae'n hyfryd. Meddwl am yr un sydd yn ein nabod ni yn berffaith. Yr un sy'n edrych ar ôl ninnau, ac yr un sy'n gallu'n harwain ni bob amser, achos mae'n gwybod ble ni'n sefyll, i ba cyfeiriad da ni'n mynd, a mae'n gallu cywiro ein cyfeiriad ni, os mae'n anghywir, trwy Iesu, ei fab. Mae Duw yn ein hadnabod ni, a dyna pam mae Dafydd yn ysgrifennu'r salm yma. Mae'n gwybod bod Duw yn ei nabod yn berffaith. A dyma beth dywedodd yr arglwydd wrth Samuel, y broffwyd Samuel, pan aeth y broffwyd i dŷ Jesse, i ddewis un o'i blant i fod yn frenin ar Israel. Da chi'n cofio? Oedd Duw wedi dewis un o lwyth Benjamin, Saul. Ond bu oedd e'n anifydd i'r arglwydd. A dyma'r arglwydd yn penderfynu dewis un arall, un o lwyth Juda. A dyma y broffwyd Samuel, ar ôl i'r arglwydd arwain fe, yn mynd at Jesse, yn mynd i'w tŷ. Ac yna mae'n galw 'i plant i gyd. A maen nhw'n dod allan a maen nhw'n sefyll
mewn res o flaen y broffwyd, a mae'r broffwyd yn edrych ar yr un cyntaf oedd yn dal ac yn olegus ac yn cryf iawn. A'r broffwyd yn meddwl, siwr, dyna pwy yw'r brenin nesaf. A mae'n Duw yn dweud, na, dim fe yw e. 1 Samuel 16:7. Ond dyma'r arglwydd yn dweud wrth Samuel, paid cymryd sylw o ba mor dal a golegus ydy e. Dwi ddim wedi ei ddewis e. Dydy Duw ddim yn edrych ar bethau yr un fath ag mae bobl. Mae bobl yn edrych ar y tu allan, ond mae'r arglwydd yn edrych ar sut berson ydy rhywun go iawn. Mae'r arglwydd yn edrych ar y galon. Felly mae'r broffwyd yn meddwl fallai yr un nesaf oedd y brenin nesaf. Ond dim un oedd yn y rester, oedd yr un oedd yr arglwydd wedi dewis. Ac yna mae'n gorfod gofyn, os gen ti mwy o blant, Jesse? A dyma Jesse yn dweud, mae yna un bach sy'n edrych ar ôl y defaid yn y ceia. A felly mae'r broffwyd yn dweud, wel, galw a fe. Mae'n galw Dafydd, mae Dafydd yn dod. A mae Duw yn dewis Dafydd. Allan o holl blant Jesse, mae'r arglwydd yn dewis Dafydd, yr un oedd wedi cael ei ddirmegu gan ei teulu. Mae Duw yn ein hadnabod ni ac yn ein harwain ni yn Iesu Grist. Pan da ni'n dilyn ei cyfarwyddiadau, da ni'n gallu dod allan o'r storm a'r niwl wrth datcanu fy nhad sydd wrth y lliw. Felly, gadewch i ni fod fel Job, wrth i ni ymddiried ym mhob sefyllfa yn yr un sy'n gallu'n harwain ni, yn y greawdwr, yr un sy'n nabod bob un ohonom ni yn berffaith. Mae fe wedi darparu gwaredwr, canolwr, yn ei fab Iesu Grist. Ac yn enw Iesu Grist, da ni'n gallu galw am help, heb ffôn radio, heb unrhyw beth. A fydd yn rhoi y cyfarwyddiadau i ni, gyda ysbryd y iair yn enw Iesu Grist. Yr glod yw enw sanctaidd. Amen. Ac i orffen fe ganwn ni emyn 167. Ar fôr demhestlog teithio rwyf, i fyd sydd well i fyw, yn wenu ar ei stormi ddoll, fy nhad sydd wrth y lliw. Ac yn y blaen.